dan plas ki Bondie inn prepare pou sakenn de nou. Alor, se matin, mo ser bieneme, ki nou kapav benefisie set plas. Se enn gras ki Bondie fer nou. E Labib dir nou, ne pa fer lagras de Die an vin. Alor, les nou vreman servi sa lagras la. Mo dres mo tok enn kou avan li servi sa lagras la, dan tout so grander, dan tout so pwisans, dan tout so otorite, e dan tou seki li ena sa lagras la. Pa selman enn mo lagras, me dan lagras la, ena enn package pou sakenn de nou. Dan sa lagras la, ena tou kiksoz ki ou vinn serse gramatin. E se a ou mintnan, ou bizin pran li dan le nom de Jésus. Pa dir demin, pa dir pli tar, pa dir kan fini, pran li aster la mem. Dan lagras de Die se matin, dan le nom de Jésus. Amen. Vwala, se matin, nou ariv o moman kot la nou pou dir seki Bondie inn dir. Li dir tou seki li dir, li reel, li vre, e li arive dan le nom de Jésus. Alor, se matin, san tarde, petet ou pou poz enn kestion pou dir, se malgre mo deza tande sa, tann li ankor enn fwa. Ouver ou Labib se matin dan Ebre 11. Dimans, kan lepaster pe prese, mo ti krwar li pou vinn koz ladan. Mo dir, ayo, paster. Mo dir, li pa fer nanye, mo ti ava ekout de fwa. Mersi Segner, mersi Zezi. Mersi Die. Nou tou konn sa verse la, me nou bizin pa konn li par abitid, nou bizin konn li par lafwa se matin. Parski li vreman, vreman inportan pou sakenn de nou. Se enn zouti. Mersi Segner, mersi Zezi. Labib dir mwa isi dan Ebre 11, verse premie, mo pou lir li dan le nom de Zezi. Apre nou rod so lakonpagnman pou akonpagn li dan le nom de Zezi. Alor Labib dir mwa isi dan laparol de Die, or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédée, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. C'est par la foi que nous reconnaissons, c'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé, que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait de choses visibles. Mersi Segner. Papa Selest, se matin, nou rann twa gras, nou dir twa mersi. Se to baz de nou lavi, Segner. Se to parol. To parol, li afermi nou. To parol, li relev nou. To parol, li ekler nou. Mersi. Mersi dan le beau et glorieux nom de Jésus. Ke sakenn de nou, Segner, nou kapav vreman benefisie sela par to lagras. Pa par noumem, me par to lagras, Segner. Mersi. Alor, mo ser bieneme, Labib dir nou isi, lafwa se enn ferm asirans. Nou lafwa, li mars avek nou lasirans. Nou bizin enn ferm, pa enn ti lasirans, enn ferm asirans. Li dir des choses qu'on espère. Mo krwar nou tou ki la se matin, nou esper kiksoz an Die. Nou tou ki la, nou pe esper. Sakenn pe esper li dan so manier. Ena pe esper kas, ena pe esper gerizon, ena pe esper delivrans, ena pe esper lape, ena pe esper enn konsey. Sakenn pe esper li. Me se matin, mo ser bieneme, li dir nou bizin donn enn demonstrasion. Zot kone dan lemond, ena boukou demonstrasion. Demonstrasion montre tou kiksoz, kwi manze, montre lot. Me nou, nou bizin donn enn demonstrasion ke laparol de Die li vre. Se sa demonstrasion la. Ki kan Bondie inn dir enn zafer, li pa koz manti. Li fer li. Li amenn li. Li donn nou li. Li pa pret nou, li donn nou li. Li fer li pou nou. Mersi Segner. Mersi Zezi. Alor, mo ser bieneme, li dir, nou pou posed li. Pou mwa, personelman, toultan kan mo ti fek konn laparol de Die, toultan mo ti tann enn bann paster, mo ti ankor dan Lasanble de Die, ti ena enn paster, mo krwar sa paster sinwa la, mo bliye kouma li apele. Deo, ena enn paster sinwa la, mo bliye so nom. Yonggi Cho. Yonggi Cho. Wi, Yonggi Cho. Yonggi Cho, non. Li dir koumsa, li ti toultan, li ti marse, li ti kontan pou ena enn bisiklet. Sa finn fer enn gran kiksoz dan mo lavi. E lerla kan mo pas lor la, mo dir, vremem, Segner. E mo'nn trouv li pou mwa, pou lezin lezot, pou mwa. Li dir, li'nn fer enn plas, li dir, mo bisiklet pou la. Li dir, mo bisiklet pou la. Pourtan, li pena bisiklet. Li pa ankor trouv bisiklet la. Li pe amenn li a lexistans par parol de lafwa. Amen. Ou trouve? Li pe amenn li. Li dir, mo pou vini, mo pou met mo bisiklet la. Sa plas la pou mo bisiklet, sa. E seki finn arive dan so lavi. Nou pa rant an detay pou kone kote ti gagn kas. Sa gagn avion tou. Nou pa kone. Hein? Sa gagn avion tou. Li'nn gagn so bisiklet, Amen. Li'nn mont so bisiklet, so bisiklet inn la. Me sa Die ki nou pe koze se matin la, li pa'nn sanze. Li ankor lemem yer, azordi. Si nou isi, nou le enn kiksoz, si nou isi, nou amenn li par lafwa avek asirans, avek lasirans e konfians ki vreman limem li kapav donn nou sa, li ena sa pou donn nou. Mo ser bieneme, nou pa pou gagn dekonserte. Si mo pena kas, mo bizin larzan, mo pou al rod enn kikenn ki pli pena ki mwa, mo al dimann li. Mo pou al rod enn kikenn ki ena plis ki mwa. Me Zezi ena plis ki tou. E nou Zezi ena tou seki bizin. Petet sa dimoun ki nou pou al gete la, li ena boukou kas. Me li pena seki Zezi ena pou donn mwa apre sa kas la. Laser Monique inn reponn la, li pa zis bisiklet, li'nn gagn avion. Nou ena enn gran Zezi. E kouma li'nn amenn sa? Si li'nn kapav amenn enn bisiklet, yer mo koz sa ek enn frer. Si li'nn kapav amenn enn bisiklet, li bizin kapav amenn enn avion, kan frer la bizin enn avion. Alor, mo ser bieneme, se matin, petet nou'nn deza lir li, petet nou'nn lir li souvan, me se matin, mo ser bieneme, ekout set parol. Ena lasirans. E ou kone kifer nou bizin ena lasirans? Laparol de Die, kouma lepaster dir, li'nn ekrir sa. Pa yer swar mo'nn ekrir sa. Li finn ekrir bien lontan. E mo ser bieneme, nou bizin vreman krwar de tou nou leker, pa sanze. Res lor seki Lekritir inn dir. Res lor la. Res lor la, mo ser, avek asirans, ek enn konfians ki mo Bondie ki mo pe servi aster la, li pa enn om pou manti, ni le fils de l'homme pou se repanti. Kan li dir lasoz, sertennman lasoz arive. Sa, li depann nou, sa. Nou ki bizin konfes sa bann kalite konfesion la. Nou ki bizin ena sa kalite la, mo ser bieneme. E li dir isi, mo'nn dir sa dimans, mardi dernie, mo ti dir, tou seki nou pe trouve la, tou sa la inn trouv, inn fer par laparol. Li fek dir nou la. Ena enn bout li dir sa. 3. Hein? 3. Verse 3. C'est par la foi que nous reconnaissons, rekonet, rekonet, mo ser bieneme. Si mo trouv enn kiksoz ki ena la, enn pie mang ou ninport ki zafer pe raporte, mo bizin rekonet ki Die enn zour inn dir mang pou gagn mang, mang pa pou gagn koko, mang bizin gagn mang. Mwa, mo bizin rekonet sa. Aster si linn dir, mo zanfan bizin beni, mo zanfan bizin geri, mo zanfan bizin viv dan lape, mo ser bieneme, an pli fort rezon, si sa pie mang la, linn dir li gagn mang, li pou gagn mang touletan. Li pa pou kapav sanze, dir, zordi mo anvi sanze, mo gagn koko, non. Alor, mo ser bieneme, ki se matin, set parol, mo pa kone mwa, ou kapav ena 15 an, 20 an, 18 an, ou kapav azordi, mo pa dir ou, mo enn superwoman, me a sak fwa ki nou tann laparol de Die, mo ser bieneme, mem parol nou pou tande touletan. Me kouma nou pran li? Kouma nou aksepte li? Kouma vreman nou motiv nou a sa parol la? E samem pou amenn tou kiksoz ki ou pe atann. Kiksoz ki ou pe atann la, li pa existe la. Me si ou ena sa lafwa, e seki, vwala seki mo ti anvi dir ou. E sa lafwa la, personn pa dir mwa, to kone cold storage kot, ninport, Super U, sipa ki zafer, bann gran, gran sipermarse. Laba, gagn gro lafwa laba. Laba, to pou gagn gro laba, to pou gagn seki blan. Vwala. To pou gagn gro laba, to pou gagn vo, to pou gagn lot. Laba, personn kapav vinn dir mwa sa. Me, seki mo bizin ena pli lasirans. Mo bizin pli rekonet. Mo bizin pli ena konfians. Ki pa Super U, pa mo belser, ni mo kouzinn ki'nn dir mwa laba pou gagn gro lefwa. Labib inn dir mwa, Die inn donn mwa enn mezir de fwa pou mo kapav obtenir sa promes. Amen. Mersi Zezi. Mersi Segner. Li ki'nn donn nou sa. Savedir kan li donn nou, li pa al tir dan sipermarse, direk. Dan lesiel, anwo, tou seki nou Die donn nou, li sorti anwo. Alelouya, mo ser bieneme. Akoz sa, touletan mo dir ou, Zezi pa retardater, se mwa ki retardater. Par mo latitid, par mo konfesion. Alor, se matin, mo ser bieneme, petet ou pou kapav dir mwa, Ser Malbrook, mo'nn deza tann sa. Me ki se matin, retann li ankor enn fwa. Les li kre kiksoz dan ou lavi. Seki ou pe atann la, ou pa ankor trouv li. Me fer ou enn demonstrasion ki ou pe trouv li. Ou pe trouv sa sanzman la. Ou pe trouv sa gerison la. Mem kinport kisannla ki'nn dir, pena sime, dir, Jésus est le chemin, la vérité. Amen. To pena ase kas, tou lor, tou larzan pou mo Zezi. To pena ase kara. Non. Tou lor, tou diaman, tou ribi, tou seki existe pou mo Zezi. Savedir mo form parti ladan. Alelouya. Mersi Segner. Mersi Zezi. Ki to nom li loue, li beni, li exalte par sa parol la. E donk, nou kone, Labib dir nou, si nou pran enn premie sa, li direk sa. Kan nou get Abraham, nou dir nou enn fi d'Abraham. Toultan mo pou dir zot sela, mo kontan sa kantik la, e sa finn kit enn gran temwagnaz dan mo lavi. Laser Monique so mari touletan, kouma mo rantre kot zot, sel kantik mo tann li, "Je suis un enfant d'Abraham." Mo fini kone li dan lakwizinn. Si mo rantre, li dan saldebin, mo pou kone li pe sant sa enn. Pou li, sa ti enn, vreman ti enn mervey pou li. Alor, mo ser, nou enn anfan d'Abraham, nou enn fi d'Abraham. E mo al enn tipe pli lwin, mo krwar ou konn sa dan Labib, ena enn kikenn ki komi tan li ti ena enn bosi, li ti dan legliz, li ti devan bann om de Die, li Ti devan bann kikenn, li ti res koumsa mem. Me Zezi servi enn parol. Zezi dir bizin liber li, parski li enn fi d'Abraam. Vedir enn fi d'Abraam pa kapav res pena nanye. Pa kapav res kourbe, pa kapav res malad, pa kapav, enn fi Abraam bizin libere. E kifer nou dir nou enn fi d'Abraam? Parski Abraam enn per de lafwa. Vedir nou osi nou bizin ena lafwa. Li nou papa, nou bizin resanble li, nou bizin posed seki li ena. Alelouya, mersi Segner. E nou kone dan Labib, ena plas ki Labib dir, "Oh, si grande foi. Oh, peu de foi." Mo krwar fode pa nou kot la, pa le paster dir dimans, dir, nou kapav ena enn gran lafwa, nou bizin grandi. Ki inn arive, li tonbe? Kwinse. Ayo, kapav tir li? O nom de Zezi, o nom de Zezi. Mersi Segner, mersi Zezi. Alor, mo ser bieneme, ki se matin, nou ena sa lafwa la. Die inn donn nou sa. Nou les li dormi. Nou les li fre. Me se matin, mo ser bieneme, avek sa lafwa la, nou kapav vreman seki nou pe atann 5 an, 6 an. Si zordi nou les nou tann sa parol la, mo ser bieneme, nou pou trouv sa a lexistans dan le nom de Zezi. Me ki nou bizin ena lasirans. Parski ena souvan ena kretien ki li om, ki li fam, ki li dir, "Ou krwar Zezi pou donn mwa sa, Ser Malbrook? Ou krwar Zezi pou kapav fer sa pou mwa?" Ou bizin koumsi li teklik pou dir li, "Wi, Zezi kapav fer, Zezi inn deza fer sa." Lerla ou sa al dir li ki Zezi inn deza fer, ki to osi to pou gagn sa. Me nou, fode pa nou ena sa latitid la. Nou bizin krwar, nou bizin ena lasirans, nou bizin kone ki Zezi inn vini pou fer lemeyer pou nou. Alor, mo ser bieneme, nou tou kone, kouma mo dir ou, Abraam, Die ti fini promet li, "An twa pou ena enn gran nasion, pou sorti enn gran nasion." Me zot tou konn listwar, mo pa pou al pli lwin ki sa. Ki laz li gagne? Li pena seki pou fer sa gran nasion la. Me li pa'nn perdi kouraz. Li finn gard so konfians. E li kone seki Bondie dir, li reel sa. Malgre, mo pou dir ou sela, malgre finn ena enn sirkonstans, ou kone ki mo pe dir ou. Li finn les li tom ladan. Me Bondie pa'nn pini li pou dir li tom ladan, me oke. Li dir li, pa sa, sa. Seki mo'nn dir twa la, de twa sa. Twa avek enn tel. E sa inn arive. Li dir li kouma disab, kouma zetwal. E vreman, nou osi nou form parti ladan. Nou osi nou form parti. Fode pa nou tap nou lestoma, dir, "Mwa enn fi d'Abraam, mwa." Kan ou dir ou enn fi d'Abraam, ou bizin rekonet ki e se Die ki Abraam ti servi la, Die Toupwisan. Mwa osi, mo bizin servi sa mem. Sa Die ki Abraam ti met tou so konfians, ti ena tou so lasirans ek sa Die la. Mo krwar nou lir, nou kone. Li pa finn mem get so laz, li pa finn mem get so pozision. Seki Bondie inn dir, sa mem la. E nou konn lezot ankor. Lezot ki vreman finn gard lafwa de la parole de Dieu. Mirak finn swiv zot avek okenn sagrin. Alor, se matin, mo ser bieneme, ena sa lafwa ferm la. Mem ou pa ankor trouv li, konfese. Konfese avek lasirans. Konfese avek konesans. Montre ki ou ena sa. Montre, mo ser bieneme. Montre. Parey kouma set om lot zour. Dir, mo, sa pou koumsa, sa pou koumsa, Bondie dir mwa sa, sa pou koumsa. E koz li par lafwa, pa koz li akoz ou abitie koze, ou konn koze. Non, koz li par lafwa, avek asirans. Donn enn demonstrasion. Sa sitiasion la bizin sanze parski ena enn Die ki sanze. Mo bizin gagn lape parski Bondie dir, "Je vous donne ma paix, je vous laisse ma paix." Mo bizin delivre de sa sitiasion la. Parski mo pe servi enn Die ki amenn ladelivrans. Alor, mo ser bieneme, e Die dir, mo vey lor mo parol. Alor, si ou dir parol la avek parol de lafwa, mo krwar, mo krwar, mo ser bieneme, ou pa pou dekonserte. Get enn verse Labib dir. Li dir, apel bann ansien de legliz. Li dir, e la bann ansien de legliz, zot pou fer lapriyer de lafwa. Zot pou fer lonksion dwil e swit, li dir, les malades seront guéris. Savedir, sa fer mwa konpran ki mo bizin pa priye avek mo konesans pou mwa. Mo bizin priye avek lafwa. Parski Bondie inn fini dir mo enn ansien de legliz, fer lapriyer de lafwa. Lafwa pou amenn gerizon, pou amenn delivrans, pou amenn seki nou pena. Me ki lapriyer la, les nou dir, li ena enn pwa de lafwa, de lasirans, de lakonesans ki Die sel ki pou kapav amenn sa. Yer mo ti al get, mo sorti fer mo bann demars, mo al get enn, mo al fer enn vizit. Mo ti bizin al fer sa vizit la, li telefonn mwa, mo dir, "Mo pe al." Alor mo al pase. Li redir mwa ankor enn kou. Li dir mwa, enn ser Dorothy, li ti pa konn koze non? Mo dir li, wi. Ou pa tann li dir sa. Be, li pa ti marse osi. Mo dir li, wi, li pa ti pe kapav marse. Apre, Die inn fer pou kone, ou pa ti tande, lerla, koumsi Bondie revel mwa. Ou pa ti tande Bondie dir, la paster ti dir, kan Bondie inn pardonn nou pese, nou gagn tou. Mo dir li, li gagn koze, li gagn marse. Mo dir, lerla mo al enn tipe pli lwin. Mo dir li rekonet dimoun mem, li pa ti rekonet. Li bliye let alfabet. Mo dir li, ou kone ki ti ete sa? Enn asistan manager sa. Li pa ti pe kone ki A, ki B. L, O, lo, fer lolo, li pa kone. Li pa ti kone. Me Zezi inn rann li. Ah, bon. Mo dir li, be ou osi parey. Ou osi parey. Li al mazine ki, kouma Dorothy ti ete. Mo dir, be si ou imazinn sa, enn bon zafer. Dir Bondie, to pa zis Die Dorothy, to mo Bondie osi. Amen. E ou bizin dir li avek lafwa. Li mazine ki ti arive. Mo dir, be kapav ariv pou ou osi, koko. Alor, mo ser bieneme, nou lir Labib, nou tande konbien mirak Bondie inn fer, aveg pou kler, sourd tande, paralize leve, marse. E nou trouv lamour de nou Bondie. Ou kone, mo kontan sa verse la. Kan la, bann disip de Zezi dir, Segner, me sa zanfan la, depi so nesans, li marke koumsa. Ebe, kisamem pese la, so paran? Zezi dir enn zafer. La pa ler pou gete si paran la. La ler pou liber li la. Amen. Vedir, mo osi parey, koko, ou osi parey. Kanmem mo mama inn fer, mo granmer, mo aryer granmer inn fer pese, mo mem mo'nn fer. Kan Zezi inn pardonn mwa, an par laparol de Die, par lafwa, lasirans ki mo ena, konesans ki mo ena ki Die kapav fer kiksoz pou mwa, mo pou gagne. Alelouya. Mersi Segner. Mersi Zezi. Que ton nom soit loué, que ton nom soit béni. Mersi, Per. Mersi. Ouver ou Labib avek mwa se matin dan Romin. Romin 4. Alor, li bien kler la. Nou bizin mars par lafwa, koz par lafwa, priye par lafwa. Pa priye parski 20 an mo dan LVD, mo pran batem. Non, non, mo ser. Priye par lafwa. Sa lafwa la pou amenn a lexistans par sa lapriyer la kiksoz, li pou sanz kiksoz. Mersi, Segner. Alor, mo pou lir apartir verse 13. 4, 13. Romin 4, 13. Li inpe long zordi, mo pou sot sote. Mersi, Segner. Li dir, en effet, ce n'est pas par la loi que l'héritage du monde a été promis à Abraham ou à sa postérité. C'est par la justice de la foi. C'est par la justice de la foi. Car si les héritiers le sont pas, ouais, par la loi, la foi est vaine et la promesse est anéantie. Alor, mo ser bieneme, li kler la pou sakenn de nou. Die inn fini fer promes. Me si nou pena enn lafwa, si nou pa vreman priye avek lafwa, nou pa demande avek lafwa, nou trouve ki pou arive la. Promes la pa pou reel. Alelouya, mersi Zezi. Li dir, parce que la loi produit la colère. Sa ti bout la, mo'nn pas lor la boukou fwa, de trwa fwa, de trwa fwa. Ou trouve? Lalwa, li prodwir lakoler. Et que là où il y a point de loi, il y a point non plus de transgression. Alor, mo ser bieneme, laparol de Die, li montre nou klerman kouma nou bizin et. Kouma nou bizin et. Nou obeir pli boukou lalwa, nou. La, nou vreman agase. Kot nou ale, bien abiye, pa kapav dirouze, parski bizin met mas. Maske. Nou bizin met nou mas. Mwa non, mo dirouze bien, si pa li, kan mo ale, mo lavi. Pa lalwa ki pa dirouze. Met mo dirouze, apre mo al lave kan mo ale. Nou bien, enn dokter pou dir nou, enn medsinn, waw! Sa, nou pa pou bliye sa. Non, dokter Bagatou la inn dir mwa sa. Me Zezi pa inn dir twa sa. Pans seki Zezi inn dir twa. Bagatou la. Kan medsinn fini, fini. Me Zezi, li touletan. Amen. Li eternel. Amen. Bagatou la, li donn enn soulazman. Me Zezi, li pa soulaze li. Li geri. Li met deor. Li derasine. Li sanze. To tonbe, li lev twa. To latet kourbe, li redres to latet. To paralize, li dres twa. Si to sourd, li fer twa tande, parski dir la foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend de la parole de Dieu. Li geri to zorey pou to kapav tann seki li dir twa. Si to mie, li fer twa parle, pou to kapav dir ki li ete, ki li kapav fer, e ki li pou fer pou mwa. Mersi Segner, mersi Zezi. Gloire à toi. Kot mo'nn arive la? Ouais, 16. Li dir, c'est pourquoi les héritiers le sont par la foi, pour que ce soit par grâce, merci Monique, par grâce, afin que la promesse soit assurée. Merci, Papa. À toute la postérité, non seulement à celle qui est sous la loi, mais aussi à celle qui a la foi d'Abraham, notre père, à tous, selon qu'il est écrit. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Parfwa nou pa priye pou enn kikenn ki vreman li ankor sou lalwa, li pena lafwa dan laparol de Die, li pena lasirans, li ena lafwa dan seki pou li, me kan li demande, parski Die inn dir, "Demande, mo pou donn twa." Nou priye pou li, li gagn gerizon. Li gagn gerizon. Mo pou dir ou enn zafer, ena enn kikenn, li vinn legliz. Li vinn legliz, sote, sove, parski so bolom pa les. Li al, li sove, li al Beau Bassin, li sove, li al Port-Louis, li travay Port-Louis, sove, li al. Me li, vreman, li atase avek laparol de Die, li krwar toulezour, toule de zour, li selman. So mari persekit li. Li ena enn frer, pa konn Die. Frer la, kan li fer fet, pa enpe parey kouma mwa, pa invit li parski li vinn mision, mo dir, inn dezonor li. Me so frer inn ariv enn sitiasion dan travay. Alor li telefonn mwa, li dir mwa, "Ser Malbrook, ou kone mo frer sa?" Li dir mwa koumsa, "Be, ou kone mo frer, ou kone li pa konn Die, li pa kontan mwa akoz Die. Be ou krwar mo kapav priye pou li?" Mo dir, "Bondie inn dir priye pou tou lemonn. Bondie inn dir priye." Li dir mwa, "Mo kapav priye pou mo frer?" Mo dir li, "Wi." Ou kone mo ser bienneme, li'nn priye. Kouma mo'nn explik li, demann Die so pardon, demann Die kan li mal koze, priye pou li. E ou kone par lagras de Die, kifer? Parski enn kikenn inn priye par lafwa. Sa sitiasion so frer la, inn sanze dan enn klindey. Aster li, avantier li sonn mwa, li dir mwa, "Ser Malbrook, ki pou fer la?" Mo dir li, "Ou pena pou fer nanye, ou'nn seme, atann ou rekolt." Li dir mwa, "Be li pou krwar so Bondie." Mo dir li, "Les li krwar. Labib dir nou personn pa pou kapav kokin laglwar de Die. Li sot kot li kontan. Enn zour Bondie pou fer li kone, to rapel tel zafer, tel zafer, enn kikenn ti priye." Mo dir li, "Res trankil." Vwala seki Bondie dir nou. Alor, mo ser bienneme, se zis rezon. Enn kikenn ki pa konn Bondie, kan nou kriye Bondie an so faver, Bondie akord li sela, parski li enn Die pou tou dimoun. Me zize nou mintnan. Nou ki enn zanfan de lapromes, nou ki enn eritie di Die vivan. Si nou demann li kiksoz par lafwa, nou azir par lafwa, nou rekonet ki personn pa kapav fer sa pou nou, zis limem ki kapav fer sa. Nou ena set konesans, nou ena set asirans, personn pa pou kapav amenn sa pou mwa. Selman li, li pou kapav fer enn kikenn amenn sa, oubien limem li pou donn mwa sa. Mo ser bienneme, eski ou pa pou gagn li? Ou pou gagn li. Li pou arive, parey kouma set om de Die so bisiklet. Azordi, li pa'nn res ek bisiklet. La ser Monique dir, li gagn so jet. Alor, mo ser bienneme, se matin, pa nek dir, mo'nn gagn enn mezir de fwa. Die inn donn mwa enn mezir de fwa. Akoz samem Labib dir, homme peu de foi. Savedir, li'nn les lafwa la koumsa mem. Kouma li'nn gagn li enn mezir dile la, li'nn les li koumsa mem. Me le santenie inn gagn enn mezir, li osi li'nn donn parey, me li, li'nn grandi li. Li'nn grandi li. Se pou sela ki Die dir, "Oh, zame mo'nn trouv enn si gran fwa." Nou bizin atann ki Bondie trouv sa an nou. Bondie dir sa lor nou. Mersi Segner, mersi Zezi. Mo anvi lir tou, me dan li zoli. Inn ekrir sa. Inn ekrir, hein? Inn ekrir, inn ekrir, inn ekrir. Tousala inn ekrir sa. Pa zet sa lekritir la, gard sa. Pa par azar Ser Mabrouk apel sa bwat nwar. Ou anvi gagn ti bebe, ou pou gagne ladan. Ou anvi marye, ou pou gagne ladan. Ou anvi lakaz, ou pou gagne. Ou anvi Mercedes, ladan ou pou gagne. Tou seki ou anvi. Ou anvi lape, ou anvi gerizon, ou anvi delivrans, ou pou gagne ladan. Ale, mo dir, mersi Segner, il est écrit. Je t'ai établi père d'un grand nombre de nations. Il est notre père devant celui auquel il a cru. Li krwar. Eski ou krwar ce matin? Dieu qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Sa Die la, sa. Dir mo ena sa Die la. Mo posed sa Die la. Li pou mwa sa Die la. Alelouya, mersi Zezi. Pa dir li alalezer, koko Die inn tande la, hein? Pa zis mo tousel, pa zis ou ser ki akote li isi, li inn tande. Mersi. Enn lot zafer. Wi, enn kou si to'nn met sa la, Mabrouk. Wi, to'nn met. Mersi. Alor, lerla, li dir sa isi, verse 18. Li dir sa isi, verse, li dir, espérance contre toute espérance, il espère en Dieu, il crut en sorte qu'il devient père d'un grand nombre de nations, selon ce qui lui avait été dit. Trouve? Ouais. Telle sera ta postérité. Ou trouve ki li dir la? Li ena sa lesperans la. Esper li, li pou vini la. Esper li de kapav plis tarde, li pou vini la. Espere, to bizin ena sa lesperans la, espere. An se moman, to priye par lafwa. Segner, permet sa bis la arive. Permet, permet mo bolom arive san e sof, Segner. Permet, Segner. To ena sa lesperans la ki to, parski to dir gramatin, ki so depar, so larive, li trouv dan lame. Pa bouze. Mersi, Segner. Li dir ki sa pou arive. Telle sera ta postérité. Bondie ti fini dir li. Li krwar ladan. Li krwar. Mwa osi mo krwar. Ou osi ou bizin krwar ladan. Li dir lerla, get ki li dir. Li dir, et sans faiblir dans la foi, dir mo pa pou les mwa afebli dan lafwa. Mersi, Segner. Li dir, et sans faiblir dans la foi, il ne considéra point que son corps était déjà usé, puisqu'il avait près de 100 ans, et que Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Il ne douta point par incrédulité au sujet de la promesse de Dieu. Nou dir, nou pa pou afebli dan lafwa. Dir, Segner, Segner, azordi mem, azordi mem, mo pa pou doute. Mo pa pou doute. Mo pa pou les inkredil. Mo pa pou les inkredil. Kokin. Kokin. Lapromes. Lapromes. Ki mo Papa Seles. Ki mo Papa Seles. Inn ekrir pou mwa. Inn ekrir pou mwa. Dans le nom de Jésus. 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 Merci Seigneur. Merci Jésus. Alor la, lerla, kouma mo bizin lir sa la, la, Monique, to krwar? Merci. Mais il fut fortifié par la foi. Ou trouve? Kouma nou bizin ete? Nou bizin fortifie par la foi. Kan, kouma mo ti pe dir dimans, fode pa kan nou tann paster dir koumsa nou bizin grandi, nou dir nou al rod enn medsinn pou fer nou grandi. Non. Kouma nou pou kapav grandi, se par laparol. Par laparol de lafwa. Parski zot inn tande paster inn dir, pa res baba, pa bwar bibron, vinn gran. Mersi Seigneur. Li dir, mais il fut fortifié par la foi, donnant gloire à Dieu. Donn glwar touletan Bondie. Fortifie ou par lafwa. Pa fortifie ou parski ou gran. Pa santi ou for parski ou ena boukou biye. Pa fortifie ou parski ou deza met sapo kare. Se enn gras sa inn fer ou met sapo kare. Me fortifie ou par lafwa ki Die inn donn ou. Mersi Seigneur. Mersi Zezi. Et ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Sa se pa paster ki pou kapav fer sa pou ou. Sa se oumem ki bizin konn sa. Oumem. Ou bizin ena sa konviksion la. Pa fode pa, oh, Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni le fils de l'homme pour se repentir. Quand il dit la chose, la chose arriva. Pe fer enn sante la. Die pa demann enn sante koumsa, li. Li demann enn san de fwa, enn lapros de lafwa, avek asirans, avek perseverans, avek konesans. E la, Bondie, li pa pou kapav res trankil. Li pou fer tou seki bizin. Mersi Seigneur. C'est pourquoi celui qui fut imputé à juste, mais ce n'est pas à cause de lui seul qu'il est écrit. Pa pou panse pou zis sa bann om de Die, profet la ki inn ekrir pou mwa isi. Mersi Seigneur. Parski Die inn rann nou zis la. Mersi Seigneur. Kot mo arive? 23. C'est encore à cause de nous. 23. À cause de nous. Mais pas à cause de lui. À cause de lui seul, seul qu'il est écrit que cela lui fut imputé, c'est à cause de nous à qui cela sera imputé, à nous qui croyons en celui qui a ressuscité des morts, Jésus notre Seigneur, lequel a été livré pour nos offenses et été ressuscité pour notre justification. Pour notre justification. Pour notre justification. Alor, mo ser bienneme, se matin, la, mo sot enn bout dan, mem dan Romin 5, get sa ti bout la kouma zoli. Sa gramatin, kan mo pe lir, mo pe repase, mo trouv sa. Li dir, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Kouma pou zistifie nou, mo ser bienneme? Avek parfin Mado? Avek savon Lifebuoy? Nou bizin zistifie nou par laparol de lafwa. Alor, mo ser bienneme, ki se matin, sa bann parol la, li pou sakenn de nou. Pa trouv ou enn kikenn tro vie, enn kikenn, mo pa pou kapav gagn sa. Ah, mo mama pa'nn fer sa. Ah, mo pa'nn fer ase sa. Mo pa'nn ase priye. Mo pa konn lir. Non. Abraham dir, li pa'nn les li afebli. Li pa'nn get so lekor, get so labarb blan. Li pa'nn gete nanye ki pa pe fonksione ar li, li. Li selman krwar. Li finn selman kone. Mem kiksoz ki pa kapav servi, Bondie pou servi. Amen. Alor, li res lor sa parol de lafwa la. Li gard sa lafwa la. Li viv dan sa lafwa la. Li grandi sa lafwa la. Zordi, nous sommes filles et fils d'Abraham dans le nom de Jésus. E ou kone yer, kan mo pe lir, kan mo ti pe pas lor laparol de Die, mo dir koumsa, kan nou tann dan televizion, lor Facebook, enn zanfan 12 an inn gagn enn bebe, nou fer enn, kouma sa apel sa, polemik, non? Enn polemik ek sa, nya, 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 sakenn dir dan so manier, dan so manier, lot dir dan so manier, lot dan so manier. Sakenn dir dan so manier. Me sa ti bout la, sa ti bout ki vreman kre lavi odedan de nou, kre lafors, kre nou relevman. Kot la dir Abraham, li pa'nn les li get so lekor, get so labarb, al rod so lak de nesans. Li pa'nn rod tousala li. Li'nn rod zis seki Bondie inn dir, ta piti, to pou vinn papa enn gran nasion. Sa bien rar ou tann koz sa. Me nou, nou bizin koz sa touletan. Mo enn tifi Bondie, mo bizin gagn sa. Mo enn tifi Bondie, mo bizin viv kouma Die dir. Mo enn tifi Bondie, mo bizin resevwar lapromes de Die. Parfwa, ena paran promet zot zanfan enn kiksoz, me leka pa posib pou donn sa zanfan la. Mwa, mo'nn trouv zanfan. Papa inn promet li enn portab. Si to pas to, ki apele HSC, non? To pas to HSC, mo pou donn twa enn portab. Sa piti la, par la grâce de Dieu, priye. Zot inn priye dan zot nasion. Dernie moman, so mama vini dir mwa, "Ser Malbrook, mo kone ou al legliz, ou fer lapriyer." Zot dan katolik ziska. "Priye pou mo garson, priye ki li kapav pase." Me la ti ankor peye lerla, hein? Li dir si li fel, inn pey enn gro kas la, so papa pa pou le peye ankor, pa pou le peye. Mo pa ti koz zafer portab la, mwa, hein? Pa pou le peye ankor. La, mo dir li, non, ser. Die inn dir dan laparol de Die, kot mo Bondie inn dir, li beni lintelizans. Mo dir li, mo montre li kouma priye, mo osi mo priye. E vreman, mo dir ou, premie lane ki sa zanfan la konpoze, li pase. So papa ki dir li, dir, "Pa, pa," seki so mama rakont mwa apre, hein, lerla ki mo kone telefon. "Pa, me kan to gagn," get piti la ki dir la, hein, "Pa, kan to pou gagn 13em mwa, lerla to pou donn mwa mo telefonn." Li pa dir li dan so lapey. "Kan to pou gagn 13em mwa, to pou donn mwa telefonn." Lerla papa la koumans tir lor li. Dir, "To kone kan gagn 13em, bizin aste linz, bizin aste iniform, bizin aste." Kone, kone ou. Kan mo mazinn sa, mo dir ou, kan mo get sa mama la ale, mo dir ou vreman mo leker arase. E sa piti la tay so lavenn do. Tay so lavenn. E kot li al tay sa? Deryer enn lakaz, ki pa so lakaz. Ayo mama o, Segner Die. Mo ti kriye, twa to kone kot sa piti la ete, dan so inosans. Li vre enn lespri move inn trap li, me twa to kone. Sa piti la tay so lavenn. Tou so disan, li res koumsa mem. Ziska 10 er li pa ankor rantre. Mo pa kone ki ler li tay sa. Letan rod li, rode, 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 lerla al gagn li deryer lakaz enn lot vwazin. Fini. Me mwa ek ou, nou pa pou bizin tay nou lavenn. Nou pa pou bizin aras nou seve. Kan nou demande avek fwa, avek asirans, avek lakonesans, e nou espere, e Bondie li pou donn nou. Amen. Li pou donn nou, mo ser bieneme. Alor ki se matin, mo ser bieneme, Touletan mo dir, Bondie, mersi, to kone. Mo baz sa koumsa. Mo dir, me kifer, Segner, to'nn donn nou enn mezir de fwa pou nou kapav gagn kiksoz. Segner, kifer gouvernman inn fer donn enn polisie enn sapo, enn sang, enn soulie, enn iniform, avek bann nimero? Prepar zot pou kapav rekonet zot. E mwa, Die inn donn mwa enn mezir de fwa pou mo gagn kiksoz. Kan ou trouv lapolis, ou dir, ayo, tann, e, met ou mas, polisie. Dan loto, si ou pe vwayaze, si ou pa met ou mas, madam, met ou mas, degaze, degaze, vit, vit, sa va la. Bizin met mas. Me mwa, Zezi isi, kan li donn mwa lafwa, fwa pou mo gagn kiksoz, mo pena pou per, mwa. Li donn mwa le kado, kado la. Okontrer, lezot bizin pran lexanp. To'nn gagn sa, Die inn donn twa sa, Die kontan twa. Me li kontan twa osi, lokazion. To trouve kouma sa travay la? Alor, mo ser bieneme, ki se matin, ou pa les ou afebli devan enn sitiasion. Kone ou ena enn kiksoz ki kapav rann ou for, rann ou asire, donn ou lakonesans ki zame Bondie pou retourn ou. Zame Bondie pou dir, "Oh, mo pa kapav." Non. Ou kone tro boukou promes Bondie inn fer. Kifer mo dir sa bwat nwar la? Dan le moman, mwa avek laser Maggie, nou pran enn desizion, nou pe priye pou enn size. Parski kifer? Parski li ekri, Labib inn dir. Labib inn dir, nou pe dir sa Bondie toulezour, nou, toule vandredi. Nou pe fer li par lafwa, me nou kone nou pou tande. Nou sir, nou ena set asirans. Maggie, nou ena, nou pena? Nou ena set asirans. Nou ena sa konesans la, li pou fer parski li ki inn dir sa. Si enn om dir sa, mo pa ti pou tro krwar, mo ti pou inpe bouz-bouze. Me si li, li dir, e si aster nou, nou priye lor la, e dan Abakik li dir, mo azout sa la, si li tarde, atann li. Sertennman, sertennman. Alor, mo ser bieneme, ki se matin, kone ki Bondie inn donn ou dan ou lavi. Inn donn ou enn mezir de fwa pou tou seki ou pe atann, ki ou pa ankor trouv li. Ou pa kone kot li pou sorti. Ou pa kone si pa li pou vinn dan avion la, avion pa pe roule la. Ou pa kone ou. Me se matin, par lafwa, fer ou enn devwar pou ena set asirans. Avion pa roule, me Bondie pou kapav pourvwar. Me ki ou demann sa avek lafwa, ki ou ena set asirans, ki ou ena konesans. Pa bliye, mo pa kone ki zour mo ti pe dir sa. Mo krwar avek Levi mo ti pe dir sa, mo bliye. Me to kone, sa fer dir, to kone mo pe dir li, mo dir, to kone, Levi, parfwa ena enn ler, mo kone se pa enn Bondie, se pa mo ti pe koz sa ek Levi, Levi ti pe koz sa. Lerla mo dir, me to kone, Bondie inn dir nou dan laparol de Die, li dir, "Toi qui es fatigué, qui es chargé," li dir, "dépose ton fardeau à mes pieds." Li dir, wi, nou tann sa. Nou dir, wi. Nepli kapav avek sa mari la, nepli kapav, nepli kapav res koumsa, nepli kapav. Orevwar ser, orevwar frer, orevwar. Nou santi leze la, ti la, nou depoz. Kouma ye, koko? Kouma ye, Bolo? Ayo, mo ser. Touzour parey. Ki linn fer la? Linn repran li, linn al san personn trouve. Kisannla linn fer tristes la? Ziska kan? Kan mo dir zot kaou, fer bien. Kan mem douler la pe pike, res drwat, enn robo. Bien par la grâce de Dieu. Ledo la pe fer mal. Mo'nn deza ena Senoplast dan mo ledo. Ankor fer mal? Wi. Non, pa fer mal. Hein, kite. Si, si, wi. Hey, apre enn 15, 20 minit, nepli ena douler. Kone Bondie kontan kan nou glorifie li. Dir, wi, grimas pou li, sa lebra la, la. Me mo fer mo grimas, fer sa. Ou tou mwa fer grimas la? Ayo, to kapav lev to lebra, bonn fam. Wi. Alor, mo ser bieneme, parski Bondie inn donn nou enn gran kiksoz. Pa atann zis, kouma dir, kan ou fini roul zodiak, get Bondie ki'nn donn mwa. Non, mo ser bieneme, li'nn donn nou enn gran kiksoz pou gagn plis ki sa zodiak. Laser Monique dir, sa misie la, li ti pe rod bisiklet, Bondie dir, to fidel dan sa ti bisiklet la, mo pou donn twa jet. Alor, mo ser bieneme, tourn ou avek ou ser se matin. Dir li, mo pa pou les mwa afebli dan mo lafwa. Afebli dan lafwa. Alelouya. Mersi. Dir Papa Selès, Papa Selès, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, mo dir twa mersi. Mo dir twa mersi. Mo ti pe dormi dan lafwa. Mo ti pe dormi dan lafwa. Me se matin, Seigneur, Me se matin, Seigneur, to'nn anvway to parol. To'nn anvway to parol. To parol finn revey mwa. To parol finn revey mwa. Dir Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, twa to kone twa to kone ki mo pe atann de twa. Ki mo pe atann de twa. Me se matin, Seigneur, Se matin, Seigneur, par to parol, par to parol, mo vreman mo vreman met mo lafwa met mo lafwa an aksion an aksion dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. E mo pou konfese par lafwa. E mo pou les enn devlopman de la connaissance, de l'assurance dan mo lavi par lafwa, pou mo obtenir tou promes ki to'nn fer mwa. Parski to pa'nn sanze, Seigneur. To ankor lemem. To lamour, li pa'nn diminie pou mwa. Li ankor touzour parey. To ankor touzour le mo dibien. Dans le nom de Jésus. Merci, Seigneur. Merci, Jésus.